Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte frigo yapacağız. Malzemeler: 1 kahve fincanı kakao, 4 kahve fincanı şeker, 1 kahve fincanı un, 1 kahve fincanı buğday nişastası, 5 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı margarin. Margarin ve süt hariç tüm kuru malzemeleri karıştırıyorum. Ve sütü yavaş yavaş ilave ediyorum. Sütümün hepsini ilave ettim ve şu an ocağımın altını açtım. Muhallebi kıvamına alana kadar pişireceğim. Benim tatlım muhallebi kıvamını aldı. Şimdi margarini koyuyorum. 5 dakika daha karıştıracağım. Şimdi tatlımız pişti. Kaselere boşaltacağım. Siz tepsiye ya da farklı kalıplara boşaltabilirsiniz. Ben tatlımı 4-5 saat dolapta beklettim. Şimdi servise hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.